Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Hi guys, welcome to Focus English Channel by Teacher ไก่น้อยสวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus English Channel กับครูไก่น้อย Let's start ไปเรียนกันเลยค่ะนี้นะคะครูก็จะนำเสนอในเรื่องของ The Art นะคะ Type of book and writer film music I can talk about book film and music vocabulary for today the word a person who writes novel the meaning in Thai is นักแต่งนวนิยาย Next journalist a person who writes news story or articles for a newspaper or magazine or broadcast them or radio or television เป็นพวกนักเขียนหนังสือพิมพ์นะคะพวกนักข่าวอย่างนี้นะคะ Next poet a person who writes poem the meaning in Thai is นักกวี Playwright a person who writes play the meaning in Thai is นักเขียนบทละครนะคะ Literary critics a person who connects with literature someone whose job is to give their opinion about something especially film books and music the meaning in Thai is นักวิจารณ์วรรณคดี Okay, next the word scriptwriter a person who writes the words for film or radio or television broadcast scriptwriter the meaning in Thai is นักเขียนบทภาพยนตร์ Next composer composer is a person who writes music ก็จะเป็นอะไรนะคะก็จะเป็นพวกนักแต่งเพลงนั่นเอง Symphony is a long piece of music for usually with four movement the meaning in Thai is ดนตรีประสานเสียงวงใหญ่นะคะโอเคมาถึงกิจกรรม reading กันแล้วนะคะ how writer write มีนักเขียนอยู่ด้วยกัน4คนนะคะมี Ernest มี Ludwig แล้วก็The Bester Lowing นะคะให้นักเรียนอ่านบทความนี้นะคะเดี๋ยวบทความแปลนี้นะคะครูจะไปแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะหลังจากที่พวกเราอ่านบทความนี้เสร็จไปแล้วนะคะก็ฝึกหัดหลังจากกิจกรรม reading มาให้ทำนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ complete the facts about Arthur Famous writer with the words in the late in the text Number 1 Mary Shelley was a famous English novelist she wrote Frankenstein Number 2 Right Number 3 Composer Number 4 Poet Number 5 Writer Number 6 Journalist Okay, complete the story with the words list in the text. Then listen, check and repeat. ให้นักเรียนฟังนะคะแล้วก็มาแยกของชนิดของการเขียนนะคะว่าเป็นจาก form of writing กับ person เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไหนไปฟังกันเลยนะคะฟังเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนเขียนคำตอบของตัวเองลงในสมุดด้วยนะคะลูก CD2 Track 1 1. Book review
literary critic. 2. Classical music. Composer. 3. Newspaper article. Journalist. 4. Novel. Novelist. 5. Play. Playwright. 6. Poetry. Poet. 7. Screenplay. Script. Scriptwriter. 8. Song. Songwriter. Okay, finish. Words with this definition to help you. What is the mystery word in the crossword? Then listen, check and repeat กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมของ crossword นะคะนักเรียนฟังแล้วก็คิดดูว่า crossword ใน10ข้อนี้เป็นคำศัพท์ว่ายังไงคำศัพท์ใน10คำนี้ก็คือเป็นคำศัพท์เบื้องต้นที่ครูให้ตั้งแต่ต้นคลิปไปแล้วนะคะไปฟังกันเลยค่ะ CD 2. Track 2. 1. Autobiography. 2. Science fiction. 3. Cookbook. 4. Travel guide. 5. Crime story. 6. Classic novel. 7. Encyclopedia. 8. Ghost story. 9. Fairy tales. 10. Biography. ไหนเราลองดูไปเขียนตรงที่ crossword กันสิคะว่าเป็นยังไงnumber 2 science fiction นะโอเค finish cross out the incorrect option then listen check and repeat CD 2. Track 3. 1. An act in a play. 2. A chapter in a book. A chapter in a novel. 3. An episode of a sitcom. 4. A scene in a film. A scene in a play. 5. A track on an album. 6. A verse in a song. A verse in a poem. okay is the fact read word from number 1 episode of the sitcom number 2 verse number 3 play act scene number 4 chapter number 5 scene number 6 track album CD 2. Track 5. 1. Brazil. Brazilian. 2. Italy.
Italian, 3, Egypt, Egyptian, 4, Mexico, Mexican Mexican, 5, Hungary, Hungarian, 6, Poland, Polish, นักเรียนดูคำที่ครูขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงนะคะเป็นคำที่เสียงให้ชัดเจนนะคะเรามาดูกิจกรรมที่ 8 กันนะคะ Complete words with the words in the box then listen check and repeat มันจะเป็นโครงสร้างของ Art Music นะคะเป็นงานศิลปะกับดนตรีนะคะดูว่าน่าจะมีคำศัพท์ส่วนไหนที่จะมาเพิ่มเติมนะคะให้นักเรียนดูกราฟของ Art กับ Music นะคะจะมีบางข้อที่ครูเว้นไว้ให้พวกเราตอบไปดูกันเลยค่ะฟังก่อนเนาะแล้วก็คำตอบตัวเอง CD2, Track 6, Art, People, Painter, Photographer, Sculptor, Type, Painting, Landscape, Portrait, Sculpture, Photo, Black and White, Color, Music, People, Band, Composer, Singer, Songwriter, Type, Opera, Song, Symphony. Okay. Next. Look at the words. Listen and repeat the adjective. They light them on the line according to how positive or negative they are. จะเป็นคำ adjective นะคะ adjective with positive or negative. The meaning โอเคไปฟัง CD2, Track 8, Amusing, Boring, Emotional, Entertaining, Funny, Inspiring, Moving, Predictable, Relaxing, Unoriginal, Unrealistic. ดูกันเลยนะคะว่าในส่วนของ positive เนี่ยจะมีคำว่า moving amusing inspiring entertaining funny emotional relaxing ในส่วนของด้านลบ negative จะมีคำว่า boring unrealistic non-logical predictable โอเคส่วนมากคลิปนี้นะคะจะเป็นในส่วนของทักษะการฟังการเรียนภาษาอังกฤษจะต้องได้ครบทั้ง4ทักษะนะคะคือฟังพูดอ่านเขียนคลิปนี้เน้นการฟังนะคะเป็นการเก็บคะแนนในด้านของการฟังนะคะลูกส่วนของแทร็กนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ comparative and superlative adjective นะคะเป็นการรีเช็คนะคะพวกเราก็เรียนมาตั้งแต่ม .4 แล้วเนาะไปฟังกันเลยนะคะ CD2, Track 9, Shakespeare wrote 37 plays.
Romeo and Juliet is the most popular, but Hamlet is the longest and the most challenging for actors. Both Mariah Carey and Christina Aguilera are very successful pop singers with great voices. Christina Aguilera has an amazing vocal range of 4 octaves, but Mariah Carey's vocal range is even better, an impressive 5 octaves. The 2-day Woodstock Festival in Poland is huge. It attracts 700,000 people, but it isn't as big as Summerfest USA. Summerfest is an 11-day festival, and it attracts over 1 million people, making it the world's biggest pop festival. How many people visit museums in your country? 7 million people visit the Palace Museum in Beijing, China, every year. But the Musée du Louvre in Paris is busier. It gets 8.5 million visitors per year. Harry Potter films were all very expensive to make, but Pirates of the Caribbean at World's End was more expensive than any of them. It had a huge budget of $300 million. โอเค มาดู comparative and superlative กันเลยนะคะจะแบ่งออกเป็น 3 ช่องด้วยกัน เป็น short adjective comparative ขั้นกว่า superlative ขั้นสูงสุด เรามาดูกันเลยนะคะว่า แต่ละคำนี้จะเปลี่ยนไปในแต่ละขั้นกันยังไงก็จะเป็น longer the longest big bigger the biggest beauty beautier and the busiest มาดู long adjective กันนะคะ expensive or expensive superlative ก็คือ the most expensive มาดูregular adjective นะคะคือเป็น major superlative ก็คือ the best best rose the rose far future and the furthest you use not บวก adjective บวก as to make negative comparison Romeo and Juliet isn't as long as นะคะ Complete the sentence with more than Do you agree the statement ครูเฉลยให้เลยเนาะเดี๋ยวเปิดเทอมเรามาทบทวนกันอีกทีนะคะคลิปนี้แล้วนะคะ Thanks for watching Focus English channel the first on previous video bye Make a cup of coffee for your